لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара ийман декъош, иза ийман декъошех ду элира вай дӀадахана хилла долчу хутбангахь, Ӏилма довзар. Хьайна Дала доссийна хилла долчу Къуръан, суннат хьуна довзар, эцу ийман декъошех цхьа дакъа ду элира вай. Таханлерчу хутбангахь АллахӀ Делан пурбанца вай дуьйцур ду, бусалба вежарий, иза Ӏеламчу нехан бан безаш хилла болуш болу лерам а, я Ӏелам нах АллахӀ Далла гергахь моццул дукха безаш бу, церан моццул лерам бу, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Бакъдолуш хӀара зама муха ю аьлча, бусалбанийн хьал хӀинца муха ду те аьлча, цхьана замангахь Ӏелам наха дукха безаш, лара а лоруш хиллехь, хӀинца Ӏеламчу нахана ала а, церан сакхташца а, цара деш хилла долуш долу къамелаца къамел деш лаьтташехь, и раза а догӀуш, церан сакхташ юьйцуш, массо а агӀора уьш атта хетта вайна. Уьш атта хетарца, бусалба вежарий, вай дӀадолуш ду шуна, вайн юккъехь долуш долу дин дӀадолуш ду шуна. Уьш атта хетарца а, царна гӀониг дийцарца а, уьш ца лерарца а, вай ийман гӀеллуш ду шуна, вай Далла тӀебоьдуш хилла болуш болу некъ а, иза лагӀлуш бу шуна, бусалба вежарий. Вайна гина-кх, эцу керста наха тахана а шайн попаш муха лелабо. Царна гӀо дош алар чӀогӀа ца магадо цара, амма вай вайша хилла болуш болу а, вай бусалба вежарий хилла болуш болу Ӏеламчу нехан сакхташ чӀогӀа юьйцу вай. Массо а агӀо ледарлонаш юьйцу вай, массо а агӀора царна цхьа ала гӀерташ ледар хуьлу вай. Иза Далла гергахь АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш белхаш ду, бусалба вежарий. Ӏилма Ӏамийна хилла болуш болу нах АллахӀ Дала шена дукха беза дела шайн Ӏилма делла бу уьш. Цаьргара ледарло ер юй те аьлча, бусалба вежарий, ледарло ер ю цаьргара. ХӀунда аьлча уьш пайхамарш ма бац, бусалба вежарий, уьш элчанаш ма бац. И пайхамарш, элчанаш сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш къадарх Ӏалаш бина, хӀунда аьлча шайн умматашна хьалха бевлла нах уьш болу дела. Цаьргара цхьа ледарло яц, царна нах тӀаьхьа хӀуьттур боцу дела, АллахӀ Дала массо а къадарх Ӏалаш ма бина уьш. Амма вайгара ер юй те ледарло аьлча, вай деш хилла болуш болчу нахегара ер юй те ледарло аьлча, бусалба вежарий, ер ю шуна. Вай хьалха ма-аллара, сакхташ йоцуш вайх цхьа а вац, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех сакхташ ца лоьхуш, вовшех бехказлонаш лоьхуш, хилла болуш болу Ӏелам нехан лерам бечарах дойла вай, Ӏилма дезачарах дойла вай, Ӏилма Ӏамийначарах дойла вай, бусалба вежарий. И Къуръан, суннат дезачарах дойла вай. Бакъдолуш эцу Ӏеламчу нехан сийлахь волчу АллахӀ Далла гергахь доккха дозалла ду-кх. ХӀунда аьлча эцу Ӏеламчу нахе даиманна а хьашт долу дела Делан халкъ. Эцу Ӏеламчу нахе даиманна а хьашт бу уьш. Ӏелам нах муьлш бу вай буьйцуш? الذين يلتزمون بكتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Вай тахана буьйцун болуш болу Ӏелам нах, уьш бац шуна элпаш а Ӏамийна, шайна луъу-луъург лелош лелаш берш. Уьш бу шуна Къуръанах, суннатах тасабелларш бу шуна иза. Къуръан, суннат дезаш хилла болуш болнаш бу шуна уьш, ثم العاملين بعلمهم. Цул тӀаьхьа шаьш Ӏамийна хилла долуш долу Ӏилманца Ӏамал ян гӀерташ, Ӏибадат дан гӀерташ, цуьнца мелла а нисбала гӀерташ, къахьоьгуш хилла болуш болу Ӏелам нах бу уьш. Цул тӀаьхьа шайна хууш хилла долуш долу Ӏилма, цуьнан бӀаьрмецкал ца еш, кхечарна дӀахьоьхуш хилла болуш болнаш бу уьш. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: شهد الله أنه لا إله إلا هو. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша тоьшалла до-кх, Ша цхьаъ хиларца тоьшалла до Ша. والملائكة, цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен тоьшаллин, Ша дина хилла долуш долу тоьшаллина улле далий, Шен гергахь лераме хилла долуш долу малайкаш. Оцу малайкаш тоьшалла до-кх аьлча, цул тӀаьхьа тӀехӀиттинарш муьлш бу хьовсийша, шайн бусалба вежарий. Ӏелам нах бу-кх, وأولو العلم, шайна Ӏилма делла хилла болуш болу нах, цара а тоьшалла до-кх аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала, Шен малайкашна тоьшалла улле балийнарш Ӏелам нах бу-кх, бусалба вежарий. И хӀунда ду? АллахӀ Дала Шен тоьшалла улле Ӏелам нах балабар ду шуна, АллахӀ Далла гергахь Ӏелам нах лераме хилар, АллахӀ Далла уьш дукха безаш хилар ду-кх. والعلماء هم من طبقت عليهم الخيرية التي حددها النبي صلى الله عليه وسلم. И Ӏелам нах уьш бу шуна, АллахӀ Дала шайна дика болх бан лиъна аьлла, хьахийнарш бу уьш. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Мила валахь а, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайна цхьа дика болх бан лиъча, АллахӀ Дала и дин Ӏамадар ло цунна, и дин довзар ло цунна, и Къуръан, суннат довзар ло цунна аьлла-кх. Оцу хьадисах вай хьакхета, бусалба вежарий, АллахӀ Дала Шена дика болх бинарг, шегахь Ӏилма долуш верг хиларе, шегахь цхьа а Ӏилма доцуш, Къуръан хӀун ю ца хууш, суннат хӀун ю ца хууш хила волуш верг АллахӀ Дала Ша тесна витина хилар а. Иштта оцу хьадисангахь дозалла гойту Ӏеламчу нехан, бисина хила болуш болу нахана юккъехь. Иштта оцу хьадисангахь гойту Делан дин довзар, Делан ахкамаш довзар, иза Далла гергахь тӀех сийлахь хилар, хӀунда аьлча и Дела вовзар, Делан ахкамаш довзарца а, и Ӏамош, и девзина хила волуш волниг а, оцу АллахӀ Делах кхерарехь а са волуш и волу дела. والعلماء هم أهل الخشية الحقيقيون, баккъалла АллахӀ Дела, хьакъ ма ду АллахӀ Делах кхоьруш Ӏелам нах бу-кх, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Баккъалла шен хьакъ ма ду кхоьруш берш уьш Ӏилманчаш бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайна Ӏилма делларш бу-кх уьш, Къуръан, суннат девзарш бу-кх, хьакъ ма ду шех кхоьруш берш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. والعلماء الذين يتدبرون هذا الكتاب العجيب. И Ӏелам нах бу-кх, оццул тамашийначу чохь дукха Ӏилма долуш хила долуш долу, шен чулацам тӀехь чӀогӀа боккха хила болуш болу, АллахӀ Дала доссийна Делан калам довзуш берш бу уьш, цу тӀехь ойла еш берш бу уьш. Эцна царна и АллахӀ Дела хьакъ ма ду вайса царна, и АллахӀ Дела хьакъ ма ду вовзар бахьана долуш, эцу АллахӀ Делах кхерарехь, уггар чӀогӀа Делах кхоьруш берш хуьлу-кх уьш. Эцу АллахӀ Далла хьакъ ма ду Ӏибадат до цара. فهم أخشى الناس وأعبد الناس لله عز وجل. Эцу шайгахь долуш долу Ӏилма бахьана долуш, эцу Ӏилман беркат бахьана долуш, уьш хуьлу-кх АллахӀ Делан халкъах уггар чӀогӀа Делах кхоьруш хуьлу уьш, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь уггар чӀогӀа Ӏибадат дийраш хуьлу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу шен дукха безаш хила болу Ӏеламчу нахах дойла вай хӀора а. والعلماء لا يستوون هم وبقية الناس. Ӏелам нах а, Ӏилма ца хууш хила болуш болу нах уьш цхьатера бац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Ахь алахь, ахь жоп лохьа, хууш берш, ца хууш берш цхьатера хир буй? Цхьатера хир бац те хууш верг а? Муьлхха Ӏилмангахь хуьлий хууш верг ца хууш волчул а веза хир ву-кх. Муххале а Къуръан, суннат довзуш верг а муххале а веза а хир ву-кх. والعلماء أمان للأمة. И Ӏелам нах эцу умматан юккъехь мел бу, тешам бу эцу умматан. Лаьттар ду и уммат, хӀаллакьхир дац и уммат. Амма царна юккъехь болуш болу Ӏелам нах дӀабовлахь, хӀаллакьхир ду и уммат, хӀаллакьхила дӀадер ду иза. Делан Элчано ма-аллара, صلى الله عليه وسلم: «إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد». Баккъалла сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала лайшкара хьадоккхур долуш дац и Ӏилма. Делахь а, «يقبض العلم بقبض العلماء». Ӏелам нах царна юкъара дӀабахарца дӀадоккхур ду и Ӏилма сийлахь волчу АллахӀ Дала. «حتى إذا لم يبق عالما». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и тӀаьхьара замангахь хиндерг ду, я бусалба вежарий, Ӏелам нах АллахӀ Дала эцу адамаш юкъара дӀаоьцур болуш бу. ТӀаккха царна юкъахь Ӏелам стаг вуьсур вац, цхьа а Ӏелам стаг воцуш, иза бисча, «اتخذ الناس رؤوسا جهالا», тӀаккха наха хьалхабохур бу шайна дешна нах бу аьлла, шайгахь Ӏилма доцуш хила болуш болу нах, жаьхӀил нах хьалхабохур бу цара. «فأفتوا بغير علم», тӀаккха шайгахь Ӏилма а доцуш, цара хӀара ду шуна, хӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна бохуш, шайна хеттачу кепара фатаваш дӀалур ду, жоьпаш дӀалур ду цара. «فضلوا وأضلوا». Цул тӀаьхьа и уммат а Ӏелам нах дӀаболар бахьана долуш, и жаьхӀил нах эцу нахана хьалхабовлар бахьана долуш, цаьргахь Ӏилма ца хилар бахьана долуш, шаьш тилла бу уьш, шаьш хӀаллакьхир бу уьш, и уммат хӀаллакдийр ду цара боху. Цундела Ӏелам нах, вайн юккъехь и Ӏелам нах мел бу, вай бусалба вежарий, вай хӀаллакьхир долуш дац шуна, амма уьш вайн юкъара дӀабийлахь, хаа ду-кх и къематден билгало ю иза, вай хӀаллакьхилар билгало ю-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашбойла вай Ӏелам нах. Дала ийманехь сабогӀийла уьш, шайн Ӏилмангахь сабогӀийла уьш, шайн цӀена хила долуш долу нийяташкахь сабогӀийла уьш, бусалба вежарий, вай доӀанаш эцу Ӏеламчу нахана иштта хила дезаш ду шуна. Уьш мелла нисбалийта, уьш мелла Ӏилмангахь сабовлийта бохуш, царна иштта доӀанаш дан дезаш ду вай, вайн Дала жоп лахь, вай уьш Ӏилмангахь совбелча, эцна царна вайн АллахӀ Дела вовзуьйтур ву, Къуръан довзуьйтур ду, Делан Элчан суннат довзуьйтур ду, эцу белхан царна АллахӀ Дела хьакъ ма ду, Делан гергара нах хир ду вай. والعلماء هم الذين يستحقون أن يرفعهم الله عز وجل درجات. И шайна Ӏилма делла хила болуш болу нах, уьш бу шуна кхана догӀучу къематдийнахь везий а, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала даржанашка хьалабур берш бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ийман диллина хила болуш болнаш а, шайна Ӏилма делла хила болуш болнаш а, уьш даржанашкахь ойбур бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта эцу Ӏеламчу нахана, шайгахь Ӏилма долуш болчу нахана доккха масал ду эцу аятангахь, боккха хьехам бу цигахь. Шаьш Ӏилма Ӏамийна хила болуш болу нах аьлла сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шайна Ӏилма делла хила болуш болу нах аьлла, оцунца и Ӏелам нах кура муххале хила ца беза, муххале АллахӀ Далла хьестош, охьатаӀа безаш, кортош охьатаӀо беза цара. ХӀунда аьлча муьлхха Ӏелам стаг хуьлийла, АллахӀ Дала хьуна дика бохлийна, АллахӀ Дала хьо кхечу халкъ юкъахь харжа а хаьржина, хьох къинхетам а бина хьуна делла ду Ӏилма, АллахӀ Дала ца делларг цхьана а Ӏелам стагана, АллахӀ Дала ца делларг цхьа а ниӀмат вайгахь да дац. «وما بكم من نعمة فمن الله». Шуьгахь цхьа а ниӀмат ма дац шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, муьлхха ниӀмат хуьлийла иза, ша делларг бен цхьа а ниӀмат дац боху. «والعلماء هم ورثة الأنبياء فيما جاءوا به». А бусалба вежарий, Ӏилманчаш муха бу аьлча, эцу пайхамаршна, элчанашна верасаш бу уьш. ХӀунда аьлча эцу элчанашна, эцу пайхамаршна Дала бохург, Делан ахькамаш охьадеана цара. Цара охьадеана хила долуш долу ахькамаш, и пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, буха тӀаьхьа тӀеоьхуш хила болуш болчу умматашна, эцу нахана, Дала, Делан элчано шайн пайхамарш дӀакхайкхийнарг кхин дӀа дӀакхайкхош болу дела, нахана юкъахь и диц ца долуьйтуш, и Делан ахькамаш латтош уьш болу дела, и Ӏелам нах пайхамаршна верасаш бу уьш. Ткъа пайхамаршна верасаш, пайхамаршна, элчанашна верасашна гӀо дош ала муха ваьхьара вай, бусалба вежарий? Царна гӀо дош муха эр ду, церан лерам муха бийр бац? Пайхамаршна верасаш ма бу уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, баккъала а Ӏелам нах, шайгахь Ӏилма долуш хила болуш болу нах, уьш пайхамаршна верасаш бу шуна. Оцу пайхамарша шайла тӀехь даьхнаш ца дитина шуна, бахамаш ца битина шуна, цара шайла тӀехь Ӏилма дитина шуна. «فمن أخذه أخذ بحظ وافر». Иштта оцу пайхамарша дитина хила долуш долу и Ӏилма хьаэцнарг мила валахь, цо хьаэцнарг доккха дакъа ду шуна, нагахь санна и Ӏилма цо Ӏамийнехь, вуно доккха ниӀмат ду хьуна цуьнгахь. Веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дала Ӏилмангахь садогӀийла вай, бусалба вежарий. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم». Хьайгахь Ӏилма доцуш ахь деш хила долуш долу Ӏибадател а деза ду, хьайгахь Ӏилма долуш ахь деш хила долуш долу Ӏибадат маца тӀедиллина хууш, и муха тӀедиллина хууш, и муьлха хьал ду хууш, цу хьакъехь Делан Элчано аьлла хила долуш долу, цу хьакъехь Дала Къуръан чохь аьлла хила долуш долу, и шадерг девза а девзаш, ахь деш хила долуш долу Ӏибадат, и хаа ца хууш деш хила долуш Ӏибадател а деза ду, цундела Делан Элчано боху, Ӏелам стаг Ӏибадат деш хила волуш волу стагел а, цаьршинна юкъахь йолуш башхалла муха ю те аьлча, и маццал веза ву те эцу Ӏибадат деш хила волу стагел аьлча, дера ву, шух уггар лахарниг шена юкъахь болуш болу башхалла, оццул башхалла ю-кх, оццул веза ву-кх иза, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамийна хила волуш волу стаг ша деш хила долуш долу Ӏибадат стен тӀера хьан ду хаьа цунна, и муха дан деза хаьа цунна, и муха лело деза хаьа цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏилмангахь садогӀийла вай. Ай, бусалба вежарий, вай буьйцуш хила болуш болу Ӏелам нах, уьш муьлш бу те аьлча, АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах бу уьш, шаьш Ӏамийна хила долуш долу Ӏилмангахь АллахӀ Дела реза вахийтина хила болуш болу нах бу уьш. «فكانوا أحق الناس بالمحبة والتعظيم والتوقير بعد الله وبعد رسوله صلى الله عليه وسلم». Цундела АллахӀ Деле, Цуьнан элче дӀаваьллачул тӀаьхьа вай уггар чӀогӀа лерам бан безаш хила болуш болу нах АллахӀ Дала шайна Ӏилма делла хила болуш болу нах бу-кх. «لأن العلم ميراث الأنبياء», хӀунда аьлча АллахӀ Дала царна делла хила долуш долу Ӏилма, иза эцу пайхамаршин ирс ду иза, и Ӏелам нах эцу пайхамаршин верасаш уьш болу дела. Бакъдолуш сахьабаш, Дела реза хуьлда царна, вайн элчан асхьабаш, уьш чӀогӀа кхетта хилла эцу балхах, эцу Ӏилман дозалла чӀогӀа девзина царна. Эцу Ӏеламнехан дозалла чӀогӀа хууш хилла царна, чӀогӀа лерам беш хилла царна шайна юкъахь болуш болу Ӏелам нах. Царах цхьаъ хьалаьцна тахана вай цхьаъ вийцча, МуӀаз, Джабал кӀант МуӀаз, АллахӀ реза хуьлийла цунна, жима хилла иза, оццул жима волушехь а, вуно чӀогӀа эцу кхиболу болуш болу сахьабаш юкъахь Ӏилмангахь чӀогӀа саваьлла хилла иза. Хьарам дерг, хьанал дерг чӀогӀа къасто хаьаш, АллахӀ Дала шена Ӏилма делла хилла цунна. «حتى إنهم كانوا لا يرفعون أعينهم في عينه حياء منه وتعظيما له». И бисина болуш болу сахьабаша цуьнгахь Ӏилма чӀогӀа долу дела, цуьнан бӀаьрг хьовса а эхь хеташ хилла царна, цуьнан лерам тӀех чӀогӀа болуш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлларг ву иза: «وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل». Шен асхьабаш юкъахь хьанал дерг, хьарам дерг уггар дика хууш верг Джабал кӀант МуӀаз ву аьлла. Бусалба вежарий, ша дӀакхелхачу хенахь 35 шо бен хилла дац цунна, оццул жима волчу хенахь хӀетте а, шегахь Ӏилмангахь чӀогӀа саваьлла хилла иза. Абу Муслим ал-Хавлани бохуш хилла волуш волу, асхьабаш тӀаьхьа баьхкина болчу табиӀинашех волу, цо дуьйцу, ша цхьа маьждиг чу ваханчу хенахь, оцу маьждиг чохь цхьа чӀуг гира шена, гулбелла охьахевшина Ӏаш бара, Ӏилма Ӏамош цхьа нах бара. Иштта кхин а маьӀ-маьӀна охьахевшина нах бара. Царна юккъехь, шайна юккъехь цхьа къовсам ма-хиллинехь, цхьа жимо лаьтташ хилла волуш, охьахиъна Ӏаш хилла волуш волу, жимо хилла волуш волу къонахчунна тӀебовдара иша, цунна тӀе а боьлхий, цуьнга хаттара, цо аьлла хилла долуш долниг, юха цул тӀаьхьа къийсам дӀа а боккхуш шайна юккъехь, тӀе тӀадам а буьлий, цо аьлларг хьаэцара цара. ТӀаккха шена уллехь волуш волчуьнга ша элира боху: «Ванахь, оццул Ӏилма Ӏамош хилла болуш болу хӀара Ӏилманчаш и дӀо жима хилла волуш волу къонахчунна тӀе а боьлхий, шайн къовсам ма-хиллинехь, цунна тӀе ма боьлху уьш. Цо аьлла хилла долуш долу хӀуманна царна шайна юкъахь болуш болу къийсам дӀа а ма боккху цара, ва мила ву иза?» аьлла хаьттинчу хенахь, шен царна волуш волчо элира боху: «ХӀаза МуӀаз ибн Джабал, Джабал кӀант МуӀаз ву иза», аьлла. Иштта Ӏелам нах безаш хилла, лоруш хилла, бусалба вежарий. Иштта цхьа дийцар дуьйцур ду вай, цуьнан царна хӀума чекхдоккхур ду вай. Муса, Ӏалайхиссалам, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Муса пайхамар. Оцу пайхамаршна юккъехь къаьсттина хьакъастийна хилла болуш болу пайхамарш бу, оцу къаьсттина базбина хилла болуш болу пайхамаршна юкъа вогӀуш ву и Муса. Иза Хизирийца хилла долуш долу дийцар, иза деха дийцар ду, хан елхьара вай и дуьйцур дара, делахь а, оцу Муса хаьттинчу хенахь дика хууш верг мила ву аьлча, оцо АллахӀ Дела ву ала, цуьнан и са ца кхачар, и цуьнан ца кхиадалар бахьана долуш, лаьтта букъа тӀехь ша ву аьлла, и алар бахьана долуш, АллахӀ Дала бехк баьккхина, шен Ӏилма долуш, шен гергара стаг волчуьнга, цуьнан тӀе вахийтина, цуьнгара Ӏилма эца хьайна аьлла. Иштта тӀе ваханчу хенахь, эца Муса, эца Хидрелла везий ву иза, пайхамар ву иза, эца пайхамарш юкъахь базбина хилла болуш болу пайхамарш юкъара ву иза, хӀетте а цо аьлла-кх, шегахь Ӏилма долуш хилла волуш волчуьнга: «هل أتبعك, со хьуна тӀаьхьа ваза мегий? Со хьоьца хьоьга Ӏилма хьаэца хьоьца ван мегий?» аьлла-кх цо. ТӀаьхьа вазар бахьана хӀун ду, ай бусалба вежарий? Кхин тӀаьхьа долуш долчу дашо билгалдоккху: «على أن تعلمني مما علمت رشدا». АллахӀ Дала хьайна Ӏамийна хилла долуш долу Ӏилманах соьга пайда эца со хьайца ваийта аьлла-кх Мусас. Эца Хидрин дозалла, эца дозалла и Къуръан чу хьахавар, и цуьнан Мусас цуьнан оццул лерам бар, ай бусалба вежарий, ша дерриге ду шуна, АллахӀ Дала вукхунна делла хилла долуш долу Ӏилма бахьана долуш. Эца Ӏилма бахьана долуш, АллахӀ Дала оццул айбина-кх цуьнан цӀе, оццул лерам байтина-кх цуьнга Муса пайхамарига. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا». Шен умматах вац шуна аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен умматах вац шуна баккхийчеран лерам ца беш хилла волуш волниг. «ويرحم صغيرنا», жимачуьнга къинхетам ца беш верг шен умматах вац шуна. «ويعرف عالمنا أي حقه», шен Ӏеламнех, шен умматах болуш болу Ӏилманчаш, церан хьакъ кхочуш ца деш, церан лерам ца беш хилла волниг, иза шен умматах вац аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Дардас олуш хилла-кх: «اطلبوا العلم», хӀай уммат, хӀай бусалба нах, Ӏилма Ӏамаделаш. «فإن عجزتم», нагахь санна Ӏилма Ӏамадан шайн ницкъ бацахь, «فأحبوا أهله», и Ӏилма Ӏамийна хилла болуш болу нах боьзийла шуна. Боьзийла шуна уьш. «فإن لم تحبوهم فلا تبغضوهم». Нагахь шайна уьш ца безахь, уьш оьгӀаз мукъа ма бахийталаш, олуш хилла-кх цо. Везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен дин довзарехь садогӀийла вай. Къуръан, суннат довзарехь, ша везарехь, шен элча везарехь садогӀийла вай. Шайна АллахӀ Дала Ӏилма делла хилла болуш болчу наха, церан лерам беш, церан лерам бечарах дойла везий, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала, баккъалла хилла долуш долу ийман лойла вай, бусалба вежарий. И Ӏелам нах безар, и вай динах ду шуна, и Ӏелам нах безар, и Ӏилма дезар вай ийман декъошах цхьа дакъа ду-кх, цундела, бусалба вежарий, хӀоранний декхар ду-кх, шена АллахӀ Дала тӀедоссийна хилла долуш долу и Къуръано шена, шега хӀун боху, оцу Къуръано шега хӀун лоьху те, оцу балхана тӀаьхьавалар, хоттуш хилар, хуучаьрца гергарло лелош и Ӏилма хьаэцар, хьаэцна шена хезна хилла долуш долчуьнца Ӏамал яр. Везий, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.